Ah, dans ses propres pas, que marcher est étrange. Comme tout a changé et comme rien ne change. Cette vie n'est plus la même après 20 ans, et c'est toujours la même, et c'est la même neige. Les étoiles des tours, les longs murs, le manège. Mais la nuit n'est plus noire, et j'ai les cheveux blancs. Je ne reconnais plus les endroits où je passe. Pouchkine a traversé depuis longtemps la place et, maladroitement, comme des mots écrits, les grilles des jardins sur la candeur d'hiver semblent recopiées pour les couples sévères, le long des boulevards faits pour la flânerie. Devant Tchaïkovski, la rue est jaune et blanche. Décembre a souligné sa carrure et sa manche. À peine les frimas ont-ils poudré son front, et le geste d'airain vient à jamais suspendre un air que la sculpture est seule pour entendre, qu'un glissement de zime pas même n'interrompt. Des sautoirs de clarté tracent les perspectives. L'ombre fuit sur les toits à cette heure tardive et, multiples, babel à l'assaut du néant. Au-dessus des lascifs familiers des venelles, des édifices blonds postés en sentinelle étoilent la ténèbre à leur front de géant. Ô maison de rondins, ô vent vert, palissade, le voyageur ici reconnaît les façades, la cour où le dvornik alors fendait du bois. Le décor a gardé la même architecture, mais tout y a changé d'échelle et de mesure, jusqu'à l'homme de chair et le son de sa voix. Ici tout a grandi, tout a changé de rôle. Les ponts même ont pris de la largeur d'épaule pour passer par-dessus la nouvelle Mosca. Les quais majestueux dans la pierre l'escortent. La rivière est profonde aux vapeurs qu'elle porte et, naturellement, à la Volga s'en va. Moscou ne cesse pas de croître et de bâtir, et comme sur son lit se retourne et s'étire une femme en rêvant qui trahit ses pensées et cherche en son sommeil de nouvelles amours, Moscou, de tous côtés, étend ses membres lourds par les chantiers échelonnés de ses chaussées. Elle tient dans ses bras qu'en tous sens elle allonge l'avenir, son amant, l'avenir dans ses songes, et d'où Napoléon Bonaparte l'a vue sur la butte Moineau, aujourd'hui Mont Lénine. L'avenir, son enfant lui rit et s'illumine dans l'université porteuse de statues. Ici j'ai tant rêvé, marchant de l'avenir, qu'il me semblait parfois de lui me souvenir, et ma fièvre prenait dans mes mains sa main nue. Il chantait avec moi les mêmes chansons folles. Je sentais son haleine et déjà nos paroles traduisaient sans effort les choses inconnues. Ici j'ai tant aimé la nuit et le silence. Tant de fois égaré mes pas comme une enfance. Tant de fois à plaisir j'ai perdu mon chemin. Tant de fois retrouvé mes fantômes en loques, ombre de mon passé dans un péréoloque, dont le nom m'échappait comme l'eau de la main, que j'ai finalement au fond de ma rétine confondu ce qui vient et ce que j'imagine, sans savoir que tout songe est le deuil d'aujourd'hui, que l'homme voit la flamme et ne peut pas la dire, et s'il ne se perd plus où nos yeux se perdirent plus tard par d'autres feux, ses yeux seront séduits. L'histoire entre nos doigts file à telle vitesse que, devant ce qui fut demain, dira « qu'était-ce » Au milieu des refrains où notre cœur sait plus, comment s'habituer à ce qui nous dépasse? Nous avons appelé notre cage l'espace, mais déjà, ces barreaux ne nous contiennent plus. Pour borner l'existence à notre témoignage, en vain de nos tombeaux, nous marquons les gagnages. La luzerne franchit la pierre et se déploie. Et nos miroirs polis auront à reconnaître non les flambeaux défunts, mais ceux-là qui vont naître. Et non pas notre songe et non pas notre loi. Dans ce siècle où la guerre atteignait au solstice les hommes plus profondes et noires l'injustice, vers l'étoile tournaient leurs yeux d'étonnement. Et j'étais parmi eux, partageant leur colère, croyant l'aube prochaine à toute ombre plus claire,
à tout pas dans la nuit, croyant au dénouement. Étoile, on oubliait les douleurs et la crainte. Le Minotaure, à ce détour du labyrinthe, étoile, comme une eau dans notre aridité. Toi qu'on pouvait toucher en montant la colline, étoile si lointaine, étoile si voisine, étoile sur la terre, étoile à ma portée. Je mettais son contraire au lieu de toute chose. J'imaginais la vie et ses métamorphoses comme une féerie énorme et machinée. C'était un jardin bleu, tintant comme un cristal, où les pieds fabuleux marchaient sur des pétales, et cependant, les fleurs jamais n'étaient fanées. J'attendais un bonheur aussi grand que la mer, et de l'aube au couchant, couleur de la chimère, un amour arraché de ses chaînes impies, mais la réalité l'entend d'une autre oreille. Et c'est à sa façon qu'elle fait ses merveilles. Tant pis pour les rêveurs, tant pis pour l'utopie. Le printemps, s'il fleurit, et l'homme enfin s'il change, est-ce opération des elfes ou des anges, ou ligne de la main pour les chiromancies? On sourira de nous comme de faux prophètes, qui prirent l'horizon pour une immense fête, sans voir les clous perçant les pommes du Messie. On sourira de nous pour le meilleur de l'âme, on sourira de nous d'avoir aimé la flamme, au point d'en devenir nous-mêmes l'aliment. Et comme il est facile après coup de conclure contre la main brûlée en voyant sa brûlure, on sourira de nous pour notre dévouement. Quoi? Je me suis trompé? 100, 1000 fois de route? Vous chantez les vertus négatives du doute? Vous vantez les chemins que la prudence suit? Eh bien, j'ai donc perdu ma vie et mes chaussures. Je suis dans le fossé, je compte mes blessures. Je n'arriverai pas jusqu'au bout de la nuit. Qu'importe, si la nuit à la fin se déchire, et si l'aube en surgit, qui la verra blanchir. Au plus noir du malheur, j'entends le coq chanter. Je porte la victoire au cœur de mon désastre. Auriez-vous crevé les yeux de tous les astres? Je porte le soleil dans mon obscurité.